Gadewch chi sortio pethau. Eich gwasanaeth ailgylchu newydd. Gall trigolion Wrecsam bellach ailgylchu mwy nag erioed. Yn dibynnu lle rydych chi'n byw, bydd gennych chi gynwysyddion ailgylchu gwahanol. Mae hyn yn ein helpu ni i ddarparu gwasanaeth gorau posibl. Felly dyma ddangos i chi sut a beth i'w ailgylchu yn defnyddio'ch gwasanaeth casglu wythnosol newydd. Os oes gennych chi flwch ar olwynion, rhowch eich papur a'ch cerdyn yn y blwch i chaff. Cofiwch, peidiwch rhoi carbod yn eich bin gwyrdd ar gyfer yr ardd. Yn y blwch canol, fe ddylech chi rhoi eich poteli, tybiau, potiau a chymbyrddau plastig, yn ogystal â thiniau, caniau, aerosolau a ffoil. Cofiwch eu gwasgu fel eu bod yn cymryd llai o le. Fe ddylech chi rhoi eich holl boteli a jariau gwydr yn y blwch gweilod. Peidiwch a rhoi gwydr wedi torri na phethau Pyrex i mewn. Fel arall, efallai bod gennych chi gyfuniad o flychau a bagiau ailgylchu. Rhowch eich holl bapur a chedyn yn eich bag ailgylchu glas. Cofiwch, peidiwch a rhoi carbod yn eich bin gwyrdd ar gyfer yr ardd. Rhowch eich poteli, tybiau, potiau a chymbyrddau plastig yn ogystal â thiniau, caniau, aerosolau a ffoil yn eich blwch ailgylchu gwyrdd. Cofiwch eu gwasgu fel eu bod yn cymryd llai o le. Defnyddiwch eich blwch ailgylchu du ar gyfer eich poteli a'ch jariau gwydr. Peidiwch a rhoi gwydr wedi torri na phethau Pyrex i mewn. Rydyn ni hefyd yn casglu gwastraff bwyd a thecstiliau yn wythnosol. Ailgylchu gwastraff bwyd mewn tri cham hawdd. Dyma ddangos i chi sut. 1. Rhowch fag sydd wedi'i gymeradwyo yn y bocs cegin a rhowch eich gwastraff bwyd ynddo. 2. Pryd bynnag y byddwch angen gwagio eich bocs gwastraff bwyd, rhowch gwlwm arno a'i osod yn eich bocs gwastraff bwyd y tu allan ar ochr y ffordd. 3. Cofiwch fod handlen sy'n cloi ar eich bocs gwastraff bwyd ar ochr y ffordd. Peidiwch a thaflu eich tecstiliau a chysgidiau di angen. Ailgylchwch nhw. Rhowch eich tecstiliau a chysgidiau mewn parau mewn bag cludo a'i osod wrth ymyl eich cynwysyddion ailgylchu. Cofiwch glymu eich bagiau. Peidiwch a defnyddio bagiau elusen na bagiau du. Yn anffodus, nid ydym ni'n derbyn dillad gwely, dwfei na gobenyddion. Cofiwch roi eich tecstiliau a'ch cynwysyddion ailgylchu a bwyd allan erbyn hanner awr wedi saith ar eich diwrnod casglu arferol. Mae eich ymdrechion ailgylchu yn gwneud gwahaniaeth mawr. Diolch! I ddysgu mwy am ailgylchu yn Wrecsam, ewch i www.wrecsam.gov.uk/ailgylchu.